nagpresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga po sa Tuya Gawos. Sige, nasa kainitan na naman po kita kan pag-atubang niya to kaining kaaldawon asin kan semana Lunes ngunyan 25 de Mayo taon 2026. Tulong bulan na sa nabaga, Chief Tech Ramir, bare months na naman. Ano ba yan? Pero dai pa nga ni tulong bulan pa bago ang bare months. Ang mga tagama nito tabi, haloy ng Christmas. Haloy na sabi sin ng Christmas. Mga taga-alay ko tabi mga taga-alay ko. Yan sama nito. 3 months before bare months, Christmas na sinda dyan tabi. Mga tagama nito, good morning. Tabman nga yung Christmas sama nito. Iyo po, imat-imat na dyan ang ilaw. Pigapunan ko nga ni si Kagawad Arlie Giriba. Kaya lang baka busy tabi By the way, tingog kan banwaan na po ini sa pagampang niya to kan kaaldawon asin kan simana, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabaws and happy birthday sa mga nagba-birthday. Diretso na kita ta Lunes ngunyan tabi dai nagsasarong oras ang programa ta pag Lunes. Ta may block time tulos kita Lunes. Pigapudan ko si good morning palang tabi sa pangarang kabilog na tropa, good morning si Pio tabi sana yaon po kamo sana yaon kamo tabi paramdam. Mga tagama nito po kanakaaging Biyernes Biyernes na hapon may nagpaparapod sa kuyang cellphone. Day ko lang na mimidbid su number kaya day ko masyadong naasikaso ta igo kitang pigi-interview Nahapon may kahurong kita ngunyan kan magda-text na si Kagawad Arlie Giriba palan kan manito mga tagaba nito maray na ang gatabi now di nagkahurong kami nakiusip si Kagawad Arlie Municipal Councilor Arlie Giriba kan manito matabangan labang ngaya sa alay ko makakonektar ta pinag-explicar niya sa sitwasyon tabi diyan sa manito on and off palan ang kuryente, ang supply ng kuryente for mahalos matulong simana na daatabi more or less. So, sabi ko, Councilor Arlie, Lunes, magibukitang paagi na may makakonektar kita dyan sa Albay Electric Cooperative. Tanya ko, Saturday day ako ng program and Sunday it's off day tabi pwera kung may emergency. Di yung nga ma-monitor ako sa programa. So, as promised, tabi Kagawad Arlie, na Municipal Councilor Arlie, kasubago nakahuron ko off-air, so tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative. So, kairiba mi mandigdi, dugong PBN man, si Ma'am Ands Galero. Kaya lang tabi, nag-beg off muna takahirak man naghehelang si Madam Ands Galero. And grabe ang sa iyang pagmaniugot nga papapiyo sa aga kung maray na ako, pwede nga kitang mag-oro-irestorya. Iyon niya ako kaipuhanan talaga, pero dahil mo niya ako pagpiriton, dahil mo niya ako pagpiriton tabi ta dipisil. Pero nga papapiyo pag maray na pagmati ko sa aga, apudan mo nga ako. Ano nga so concern?
nya ko ining susama nito mananggad on and off, on and off, on and off, gulpi na ang nakaka-experience and yun na nga nian no less than ining si Kagawad Arlie Giriba, municipal councilor, nag-take cognizance na kana problema. He's doing yung efforts man makakonektar. Kaya lang Kagawad Arlie tabi, municipal councilor Arlie, tibaad sa aga, pwede na si Ma'am Ans Galero because dahil kita ning ibang pwedeng makahuron dyan kung dahil ning pinag-autorisaran an higher management kan Albay Electric Cooperative. We have the number man tabi ni Sir Makoy na Lucilo. Pero si Engineer Makoy Lucilo, seldom anagad magsimbag, seldom na mag-take an kan call. Primero busy, and ikadua, baka talagang habo man mag-pa-on air ta kung bako man otorisado. We understand that tabi So, daing iba talaga kitang makakahuron dyan. Not unless na si manager Boksit mismo magtaram. Because this is now a concern, municipal concern na iyan, dyan sama nito, yan na on, off, tulong bulan pa Chief Tekramir, bare months na naman baga, pero sama nito, haloy ng Christmas. On, off. So, iyan tabi, mga taga manito. Piga po lang ko nga isi one last call pa kay Councilor Arlie, hilingon tabaka take an sa tuyang call kung bako pabisi ining si Councilor Tamanday. Baka ses, ay Lunes pala na Gari session kang kunyan, kan maan nito pag Lunes. Naku, sige na po ko ki Councilor Arlie Giriba. Nakahurong ko man. So, several months ago, nakahurong ko saro pang councilor dyan. Ang barkada tang taga maanituan sa iyang residensya, pero igwa man si dadig dinin na istada sa Legazpi, nag-uli man paminsan si barkada tang nasa puro kandila ko yung dakula na lalaki. So sa iyang father, yung daddy niya, barkada ko man, kontraktor ka ito, tapos ngunyan siya, so aki niya, so si say na nga na ito, so dakula na lalaki na ang service is Pajero yata yun Nalingawang ko na nasa puro kandila ko Chief Tekramir palibhasa pa anong dila. Taday ta naman nagamit mga 2 simana na. Day naman nakatananin so masiramon palan iyan Chief Tekramir na pig-iihaw na tahong sudarakula. Tapos pigbubugtakan mo ning sudiit na pidaso ning keso. Isus na siram. Sisay na ito so kunyan dyan. So kagawad man na nahilig ko digdi sa Legazpi. Yan. Gari nakaunang bit ito. Gari Lunes ngayang session may papapiyo. Kaya di gayad nagsimbag si kunyan si Kagawad Arlie. Sorry tabi, Municipal Councilor. May nag-text nga na isa tuya 2998. Salamat tabi, Sir Pio. Baad matabangan mo kami kaan. Problema midig di sama nito tungkol sa kuryente. Salamat tabi. Apparently, tagama nito ini nag-text 2998. Yan. Saga po, baka maray na ang pagmati ni Madam Ans Galero. Pinaabot ko na sa concern, and baka iyan maipaabot man sa engineering na ninda. And at least sabi ko, mas maray na nadadangog tabian ko niyan ang boses. Pag nadadangog ang boses kan mga concerned na ahensyas, buda personas, nagakaigwa po ning kagianan ning buot na iyo yan na ikokonektar niya to an kunyan an mga concerns kan komunidad kan sektores. Nawawara ang frustration na totoo po bako man ang DCGB an minaresolver kan mga problema kan mga kahimanwas niya to mga sektores. May problema sa uni, may problema sa auto. Bako man talaga igaw baga paano Chief Tekramir nin mga Puera de los Obos nagkakapera sa ahensyas gobyerno o nagkakaperang ahensyas man na pribado na natangay ta sa indo ang sa indang line of thinking natangay ta sa indo ipigpapaabot sa DCGB na bako man ngay kamo makaresolver kaan kami ngayon makaresolver kaan tabi opo nasasabutan mi yan na bako kami aleko bako kami ahensya di gobyernong maresolver bako mi man nga ni trabaho an samuya man sa nadigdi is
kami ang conduit, kami po ang kunyan, kami ang paagi na so concerns ka ng mga sosyedad akan mga nasa manlain-lain na sektores sa paghiling ninda o sa pagmati ninda, nakakatabang ang radyo, ang DCGB in a sense na kami po sumina-connectar as in minaapilar na mag-aktibar sa mga concerned na personas, ahensyas, gobyerno, ipribados na igwaning public interest an sa indang operasyon, private agency na igwaning public interest an sa indang concern, su konsumidor halimbawa o sa publiko na nakakaigwa po nin paagi sinda, tada iman sinda nakakaapod sa mga ahensyas na iyan, sa radyo po minaapod, na ang line of thinking nila, bako man kami talaga ma-resolver, ipaabot lang po sa Indo, sa mga concerned na agencies, government agencies, or private agencies na igwaning public interest an sa Indong mga negosyos as in operasyon. Now, in the sense, nag-ining mga nasa sektores po na nagpapaabot ng informasyon na arog ka, naghagad ng tabang sa DCGB, minakusog man an sa inang paglaom na pag-iapudan man kang istasyon ng radyo, halimbawa sa DCGB, natitake cognizance tulos as in medyo napapadali-dali ang pag-resolver kang problema. Tabi ano. Kaya yan ang konsepto kan ano. Kaya piga-apod ang kita kan mga uyan man ang mga minatiwala po sa DCGB. Ano po? Yan. So pasalamat kita diyan si Ma'am Ans kay ribatan sa DCGB maski naghilang tinaik sukol niya tung saag nga papapiyo pag maray na ko matik nga yan. Get well soon Ma'am Ans Galero. O yan po tabi ha mga tagaman ito, standby lang po ka mo dyan, tatibad sa aga. Available na si Ma'am Ans. Tadaining ibang otorisado dyan na magtarampo sa Albay Electric Cooperative. Sabot tama na yan, taigwa man sinda po ning organizational structure tabi and functioning organizational structure na igwaning kanya-kanya po na definisyon, igwag kanya-kanyang responsibilidad tabi. Ano? Morning dyan sa mga tagama nito. Ang sa kuyang number tabi 0942-670-1195 0942-670-1195. Uy, 5966 good morning tabi. Yan si Honorable Municipal Councilor Randy Madrid. Yun, barkadahon ko ini si Councilor Randy. Councilor Randy, nasa session siguro ka mo niyan. Suama kaan, naligawan ko lang sungaran, barkadahon taman. Kay itong mga panahon, disdi pa kay itong mga panahon, sagko dining si Honorable Municipal Councilor Randy Madrid. Nalingawan ko lang sungaran ka na sa iyang daddy Maray na aga, kaga Sir Jason Gomez Puyo. Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero. An puwerte sa tahong pigakilaw. Good morning. Walang iya ka, Papa Jason. Agang-aga sa imo, Lunes na Lunes, gusto mo kinihaw, kakinilaw na talong. Ang masiram dyan sa kunya ko, so inihaw. Amigo ko si Honorable Randolph Madrid alias Butog. Ay, Sir Jason Gomez Puyo. O sige, tapag nakontak ko si Kagawad Randy Madrid, Municipal Councilor, ikumusta ta ka man tabi 1080, good morning man tabi. 1080, good morning po. Makihumapot da tabi kan contact number sa Aleco kan reconnection sa kuya ta almost 5 months na po. Pero dai pa nangyayari. Contact number. So ma'am, sa aga po, ay paabot tayo kay Ma'am Anas Nagalero. Tabi? Sa aga po yan tabi ha. Yan na mga connections na dai pa po nakukonektaran for almost 5 months na. Istorya na kita dyan sa luwas. Igwa po ning report tulos ang sa tuyang tropa. Nasa linya si Compadreng Jomar Bien Aramon Tadaw ang bungkaras kan report dyan sa palibot. Digdi man po sa programang Tingog kan Banwaan. DCGB On The Spot Report. Compadreng Jomar, marhay na aga tabi. Please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa June 1, tapos na pagbabawal na makalaog sa gobyerno sa mga nagkandidato ka nakaliis na eleksyon. Oho.
May 12 nga ni gayod. So pagtatapos to 1 year baga. Iyo. Pero sa June 1, may malaog na sa city government kan Tabaco Na, na halo yung tanang pigala-talat si Sayan. na nagkandidato ka na kaaging eleksyon. O ni kahampan ko digdi. Listener kan programang tingong kan banwaan. Sarong ano ini kayo mangging tunay Isos. na handsome Isus Marius. Ninervyos ako ta. Siya nagkakapit Na- ng programang ini. iyo ang nagkapot kang programa mo kan mga panahon. Araw-araw mo na. Tapos kasubago, inintroducer na siya ni Mayor Ray Bragais. Mapuon sa June 1 Iyo. sa city government, sa office of the mayor. In time man, dalas man ako, just days ago, binuhay sa Public Information Office kan Tabaco na ang nagdibuka iyan mismo, naglislar, si City Councilor kaito, Raul Roy Borihon. Aba, sige. Very good. Tigkuro-nektar ko na niya ako, yun na ini. Kinahurong ko si City Councilor, fight na, PIO sa Pizza Uno. Very good. Overage na pala. Dahil na pwede. May plantilla position. Pero- Dahil na pwede yan. Overage. Dapat ka pa nag-65. Uyogon mo. Hindi paano kan mangyayari? Dahil na pwede. Apo to daw si dating City Councilor, dating board member Raul Roy Borion. Kung ano ang magiging papel niya sa administrasyon ni Mayor Ray Bragais sa pag-abot kanon yung ano. Sir, live kita sa DCGB si Pio Fernandez Tabe. Hi, Pio. Yes, maray daaga, Sir RB, pag-arog ka ini. Good morning. Good morning po sa mga parantabay kan tingukan banwaan. Ninervyos ako pag-arog ka ini. Taaram ko, saro ka sa mga nagpundar kang programang ini kaipuhan atamanon. Nako, sus Marios. Ngunyan, pig-interview ta kay sus. Matibayon ang PIO ng bayan. Ay, sige tabi, Sir RB, papaki-explicar man agar, we will be listening. Malaog ka sa gobyerno lokal kan Tabaco Giraray tabi, Sir RB? Ay, yun po. Pero bako siya regular employment. 65 na ako, Pio. So, baka in special arrangement, baka consultancy or pagiging advisory sa city government. Opo. Naunang bita ni kumpadreng Jomar, so sa tuya dyan na koresponsal sa Tabaco City, pinag-introducer ka na daan ni Mayor Ray. In what capacity databi ka ma-asumir over? Parang special assistant to the mayor. Special Opo. assistant to the mayor, tabi. Opo. And Opo. noarin an officialmenteng pag tuma position mo tabi. Actually, June 1, yan, una ako para i-orient ko sa diri ko. Nagtapos baga po sa 1 year prohibition kan May 12. Yun. So, mga non-winning candidates, pwede na giraray sa gobyerno. Ayun, pero not in plantilla position. Sayang, naka 65 ka na palantabi, Sir RB, po. Yan. Ayun po. Now, you will be assuming officialmente June 1, Ayun po, ayun po. Opo. Pero sa irarom kan opisina kan, sa anong departamento po? Mayor's office po. Mayor's office po. Now, may kasubago, sukuan, may report man si Pading Jomar, Public Information Office da dyan, pinag-revive mo, Giraray tabi, pinag-revive mo. Kindly kwan, paki-idokar tabi kami, what happened ang termino pinag-revive? Anong nangyari po dyan tabi? Actually, kang 2022, bago po ako naghali, may ginibo po kang ming ordinansa sa unang panglungsod para duman sa revised organizational structure kang city government. And sa na-create na opisina,
formally, iyo po ang Public Information Office. So, magkakaigwa talaga dapat ki office saro talagang established na opisina ang Public Information Office sa City Government of Tabaco. So, pag ngunyan po, just recently, sa ispersos po ni Sir Kirby Bragais, na-establish na po sa opisina, although day pang physical office, pero luway-luway po na i-institutionalize sa Public Information Office with a plantilla position na dapat mapunduhan, and later on, kung sisay po ang kalifikado sa susugma duman sa pwedeng mag-apply, na nanumraran po ni Mayor Ray Bragais. Ay, opo. Opo. Sir RB Tabi, kwanta ang publiko, pag sinabi tang plantilla position, in layman's term, anong gustong sabihin Tabi kaan? Regular, ano siya. Oo. Yan, regular position. Although ang Public Information Officer tabi, permi man yan, co-terminus. Aha, ayun. Co-terminus yan. Opo. Oo. Okay, so pag na-establish iyan, na-re-establish iyan, dahil na yan po, ano ang magiging consequences Tabi pag na-re-establish nindungon yan? Kay po mag-appoint kay Public Information Officer. Ayun. Tapos may organizational, may staff. Oo. May staffing pattern. Yan. And ano ang epekto kaano? Will it be there maski sisay ang maging alkalde Tabi? Co-terminus nga siya. Pag tapos kang nakatukaw, ma-change naman na yan. Masalida naman. Masalida. Oho. Although plantilyado. Iyo po. Ayun. Pwede pala maski plantilyado, pag co-terminus, sa salidahan ito, but yung office remains, yaon po dyan, maski sisay ang alkalde. Opo. Ayun, yan ang gustong sabihin pala, The office and the function structure remains, so tao lang ang magsuro salida, kaya plantilyado po, Iyo po. Ayun, So, ano ang igwa na kamong previous na paghuron Tabi nara Mayor Ray, kung anong itatao sa imong bilang halimbawa yaong kadirekta sa opisina kan alkalde, ano dang sa imong ipe-perform agad? kung anong pwedeng trabaho sa pagtabang sa sa coordination. Basically ang naghuron kami ni Mayor Ray sa resource mobilization para sa syudad. Opo. Resource mobilization. And how would you take... Yung man yan ang forte ko kaya. Pag sinabing resource mobilization Tabi, kinatawan RB, anong mga responsibilidad kayan? Coordination sa mga gusto magtarabang sa syudad, mga non-government organizations, government agencies, both national and digdi sa tuya. So iba pa. Ayo, baka pwedeng siguro sa opisina kan alkalde, igwang itakod na programa sa DCGB, maaraman lamang sa... Ayun po, oo. Dakulong pa noon, dakulong sana kaya ng mga ahensyas ang gustong magtabang sa syudad. Iya po. So, kaipuhan talaga may nakatutok na pwedeng magkaistorya sa inda sa katabang po si Mayor Ray. Opo. Parang special envoy, special envoy, kumbaga. Opo. Yun, okay. So, for the information, paano Tabi kan mga paradangog, si Kinatawan RB Borihon, haluyunon andig di sa DCGB. Yun, nagkakapot kang programa na tingog kan banuaan, buday ba pa. Ipagurangon mo man ito. Ika na ba kasi nagtaram kang edad mo? And he served well sa lado kan serbisyo par excellence, sa lado kan public service, politika, diyan sangguni ang panlalawigan, and nagkapot ka kay tukan sarong dakulaon na komite yung sa kwan ba, tama ba? Appropriations? Ways and Means sa ka-apro. Yugon mo. Bakong basta-basta kaya manisay mo yan na mga itataong trabaho ngunyan ni Mayor Ray Bragais. Ano Tabi, Kinatawan RB? Ano po? Iyo po, parang naglilayason Liaison. sa
also with the sangguniang panglungsod tapos sa mga opisina. Iyo, tabi. So, Opo. kumusta man ang hiling mo? Would it be a smooth ride sa hiling mo, tabi? Okay man po kasi dati man nag-iribanan sa city, haloy na panahon. Mhm. Familiar na sa mga department heads. Halos karon na kayo magkaroon pamilya digdi Iyo po. kan panahon pa. So, dahil man gid ako madidipisilan. Mhm. O di sige tabi, before I let you go, sample lamang kaso intro and extra mo di sa programang Tingog kan Banwaan. Sir Arby tabi, madangog bilamang ang boses giraray. Ini po si RB. Nalingawan ko na Radio Boy Yan, Radio Boy. baga na sa kuya kang panahon. Sa Tingog kan Banwaan. Yeah. Congratulations and Thank you. best Thank you, wishes Tabi. tabi sa Thank you. imong trabaho. Sige, pading Jomar. Okay, thank you very much, RB, ang sa tuyang pag-iribadigdi. Sayang, pade, kung siya ko tang PIO, maski matangang bagyan o man na oras, pwede ko ako daan. Sabi sa ko, maski na ba ko siya PIO, pwede man na po ng giraray na matanga. Yan ang karahayan ta. Aram mo ang trabahong idideligar sa iya ni Mayor Ray, iyan Ano ang ito? liyabe kang gabos na aksyon. Bako, siya ang... Di arama-arama. Arama Correct. niya. Arama-arama nga, boss. Operations, liaison, envoy siya. Garuman sa siya su alkalde na yung nakikiuron personalmente sa mga dapat na kauron. Yan. Okay? Ang apod ko na ini, bigger mayor. Nya! Mas dakula siya kay Mayor Ray Bragay sa lawa. Sige. Yan, tabi pa rin Pio Sige. at mga informasyon. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadring Jomar, and congratulations and good luck tabi kay dating kinatawan niya kinatawan Raul Borrejon and dating City Councilor Raul Roy Borrejon, jampo sa kunyan sa Ciudad Cantabaco pag iribata manigdi sa DCGB. Meantime, nag-apod si Kagawad Arlie Giriba, tamang-tama na i-interview ta si Kagawad Borrejon, kinatawan Borrejon dati diyan sa Tabaco. Nakatapos pa lang dakan meeting, try ko initabi Chief Tech Ramir na connection. Kagawad Arlie, good morning. Si Pio po kan DCGB, we're on air sa Tingog kan Banwaan. Yes, good morning Tabi Sir Pio and good morning sa gabo sa paraan Tabi kang DCGB. Sige, kasubago kaya na first item ko su tema ta dyan, su na-experiencehan ta na dyan na supply nin kuryente sa Aleco, kaya lang baka niya ko session ko niyan ta Lunes, and pag-upload mo, kahurong ko si kinatawan Raul Borrejon dati baga, ka na Tabaco City, tigi-interview ko. Kaya ngunyan ko palang nailaog. Now, kaso nakaaging Bernes, naghuron baga kita na we will make a way na may maka-contact dyan sa Aleco. Yes, And po. kaso bago, nakahurong ko sa tagapagtaram si Ma'am Ans Galero. Kaya lang naghihilang tabi kinat akwa na Councilor RB. Ngunyan, nag-promise siya na sa aga. Kung okay na siya, sa aga makakahurong ta siya on air, may paabot tayong concern dyan sa Albay Electric Cooperative. Taday ning ibang pwedeng magtaram. And she assured me na sa aga kung okay na, makakuha na kita duman, makakonektar na nin maray tabi. Now, as municipal councilor and as consumer, ano talagang sitwasyon dyan kan supply ning kuryente serbisyo sa Aleco? Sa manito kan Aleco? Apo. Thank you Sir Pio. Maagad yun natabi ako kidispensa ta kasabago nag-flag ceremony, and then after flag ceremony, may meeting ako, and then surunodan subisita ko sa opisina ko, kaya dahil ko napansin so apod mo. Ngunyan po, aron po kanya sitwasyon. Kasi aluyo na baga po ini na single phase ang linya kan kuryente digdi sama nito. Ngunyan, ang pagtrabaho kaya kay ni Tabi Sir Pio, gusto ko sa imo tawanan ta kakidit na background. Kasi ang phase 1 from Bunker 1 Legazpi to Barangay Kawayan, Manito Albay. Iyan po ang phase 1 na pagrehabilitar kan linya kan kuryente pasirindig di sama nito, na which is ang in charge po kayan ang Provincial Government of Albay, ang engineering office.
So sa sakuya pong pagkaaram, ang budget po kaya nasa 66 million. Alo yun nununo na po yan. Na dai natatapos kasi sa sakuyang pagkaaram, para sa pasan ang kinagkapirang mga kontraktor kaya dai natatapos. So iyan lang po ang initial kong pagkaaram. Ngunyan, pinaapod ni po sa sangguni ambayan sa kontraktor, yun na po yan. So pigtaram ninda na ongoing na sinda matrabaho. Kasi sabi ko, haluyo na ini na namamati ang mga tagama nito na kabanggi madiklumono na ang electric pan dahil na nag-aandar, mas makusog pa suparos kung ang labad-labad kang electric pan mo itangod, mas makusog pa. Pangduwa, ining phase 2 na pigaapod, funded po ini kang LGU na which is ang pundo po kayan downloaded na dyan sa Aleco. Ngunyan, ang pundo kang construction ninda, kang rehabilitation, magpukin sa barangay Kawayan, pasiring na po dito sa sentro ma nito. Ngunyan, ang gusto mi ko tang mangyari, habang nagkukonstruct ko ta ang phase 1, dapat ang phase 2 ta ready naman kung mapupwede, asikaso naman tabi ninda mga taga-Aleco ta. Grabe na ini namamatian bidigdi mas sa laog kang munisipyo, grabe talaga ang alangaang, paano makatrabaho an sa tuyang mga empleyado, paano kita makatao kimaray na serbisyo kung ang laog kang opisina mainitunon. Kuda talagang ang mga ref, may nagkararaot na, kansarong aldaw may nagkasurulong ref, and then ang cellphone aluyununon iyan maka-charge because very low voltage po digdi ang kuryente sa dito nag-abot sa 40. Naku, 40 voltahe. Isus, Yes, Baryoso. 40. Nagpa-fluctuate minsan mapundo, ma-on and off. So nakakaranas kami digdi na low voltage ani sige pa on and off. So kaya ako nga ni Tabi Sir Pio, medyo maluya ang pagkaaram ko manungod sa kuryente, manungod sa technical. Mahapo talaga ako sa inda kung ang pagkaaram ko 220 baga ang dapat na ipapabulos tinda digdi sa muyang kuryente ngunyan. Sa sitwasyon na ini 40, 45 minabaral down ang mga rep minakaradal kadal. Ang hapot napapasain so ibang sa 240. I-minus itong 40, napapasain ito. Okay, Councilor Arby Tabi, Councilor Arlie, pirang semana na ang arog ka na sitwasyon Tabi? Actually, ining mga pag-fluctuate talagang surunod-sunod. Mga 3 months na nasunod. So, kumbaga, Sir Pio, bako man siya talagang brown out. Ma-fluctuate ngayon ka mga seconds lang. Seconds Yun. lang. Pero talaga ining namamatian ming tios na ini o talagang kuryente. Puon pa ini kang haloy na ini. Okay. Haloy Now, na. duwang bagay kaya Tabi nahihiling ko, correct me if sala po, iba so pag fluctuate, iba so pag kimat-kimat, Tabi, so on off. Or pag mina-fluctuate, saka mina-on buda mina-off. Tama ba? Opo. Ayun. So sabayan, ma-fluctuate, then on and off, iyon na yan ang resulta. Iyo po. Opo. So, saro sa concern nindo na kumutapos naman so sarong phase na from Kawayan tuma nito, baka pwedeng duman ng unay konektar kung dahil pa pwede sa phase 1 konektaran. Sir Pio, araw po kayo ni, Oho. ongoing ang phase 1. Yun. Dahil pa yan natatapos. Oho. Ang punto kukuta, ang punto kang phase 1, provincial government, and then ang phase 2, LGU Maanito Fund, ang punto kukuta, dahil napaghalaton na matapos sa phase 1, kung sa inagtapos sa phase 1, mag-asikaso na ang Aleco para sa phase 2. Iyon. Now, kung maarog ka yan, Tabi Councilor Arlie, do you have plans na isaangat ini dyan sa Konseho opisyalmente and ipaapod ang manahimento kan Aleco? Actually po, pirang beses sa kami nagpaapod. So talagang medyo napano-pano naman ako ta. Pira na ang EVR na nabakalmi na nagkararaot. Pira ng mga telebisyon ang nagkararaot. Sa opisina, dai ka man makakatrabahong tultul because mainit nununon, dai nagaandar ang mga aircon. And then pagkabanggi, grabe ang pigsasapar na diklom kang ibang mga kabarangay ta. Sa sakuyang analisar man Tabi, Sir Pio, siguro ko ta, may sarong lugar, may sarong relocation na almost 50 ang household. Talagang dai na talaga kayang paandaron minsan ang ilaw pag mabanggi na. Siguro ko ang kaipuan duman,
transformer. Siguro kung magdagdag gayud sina ki mga transformer, pwedeng kumusog. Sasakoy lang na pag-una kasi day akong aram, wala akong knowledge manungod sa kuryente. Pero takang mga inot na mga, so ito baga pong may mga nagparabagyo, so iba kaya igwa ki may dain na ibinalik na transformer. So siguro ko baka saruian sa mga kausa na dawa single phase ang manito, dating makusog ang dahil nag-aarog ka ini nagpapara-fluctuate, dahil nagdidiklom pag mabanggi, ang electric fan dahil na nag-aandar. Saro siguro ko sa mga suggestion ko, kung iyo gayud iyan, because bako man ako nasa technical ninda. Opo. Kaya, sa totoo lang kung ano yung kadidi Sir Pio, grabe ang init. Maski gayud ka mo dyan sa ligas mainiton. Plus kung warang kuryente, warang electric fan, dahil ka makagamit kay aircon. Yun inian sa mo yung pinaka problema talaga digdi sa maan ito iyan tabi na kuryente tabi Sir Pio. Opo. Sige tabi, Councilor Arlie, we leave it as it is on ata dahil pa kitang makakahoron sa aleko ta baka sa aga pwede na. And iyan ang mga concerns sa pignote ko ning Marhay, ipapaabot tayan. We will wait kung ano ang pwede tang magibo tanganing iyan na mga problema dyan, tibaad lamang masimbaga na ay makakuha kitang assurance sa Alba Electric Cooperative tabi. Councilor Arlie, ano po? Yes po, pero Sir Pio, siguro kung pwede man po kamo mag-contact sa Provincial Engineering Office. Because sinda po ang in-charge kang phase 1 na, which is aluyunununo na panahon pa ni dating Gobernador Lagman. Iyo. Ang sa kuyang pagkaaram na iyan napigpunan, napitataram na permi na ngaya maponstruct na, mapuuna, hanggang ngunyan, aluyunununon hanggang sa mga oras na ini talagang daragit na ang mga tao, wara na talaga kinabuboses. Ako sa totoo lang, aram mo baga ako, pag iriba man, magkairiba kita, magturuan kita sa broadcast, pero dahil pwede para sa kuya, naharog ka niya magiging sitwasyon, masupog sa expectation ka mga tagamaan nito na si Kagawad Arlie Giriba, dahil siya mapundo o kaya mariparo kung ano ang mga problema na pwede tang i-urani sa mga tao na dapat na mag-action tabi kay ni Sir Pio. Well taken, Councilor Arlie, and salamat tabi, and we leave it as it is muna, no, taday pakitang nakukuang kasimbagan, and itong sa Provincial Engineering Office, magibo magkitang paagi, masusugtaan na istorya iyan tabi. Ano po, salamat tabi, Kagawad Arlie. Opo, tabi, Sir Pio, thank you very much. And sa aga po, may session kaya kami, 9 a.m. Baka kaya nasa program ka or baka mag-upload ka sa kuya. Baka day po ako sa imo makasimbag. So, once again, salamat tunon. And then, aram po yan kang Aleko na pirang businessman na sinampig papaapod. Pero sana ining maluya talaga, accepted mi na ini, tanggap mi na ini. But ining sa minsan, sige, ang puro fluctuate paminsan, saro ini sa dakulaon ming problema because ang mga appliances, iyon na yan ang pigreklamo kang mga tao na nagkakararaot, sana ma-actionan man, and then we hope na bago lamang matapos ining 2026, matapos na lamang ini, masolusyonan na po ining problema digi sa Banwaan kan nito. Thank you so much tabi, Councilor Arlie, and good morning tabi. Thank you very much, and thank you po sa mga taga-DCGB. Thank you so much. Mga tugang, we understand the predicament. Iugon man kundi managad ni tultol supply ng kuryente. O Chief Tech Ramir, magayo na sukan ha. Salamat ning maray. Na testing ta. Nako, gulpi ang hanap buhay tang natenga. Siguro mabalik kita para magpaaram na sa naman sa programang Tingog Kanbanwaan tapag Lunes po. Black time kita. Chief Tech Ramir, go ahead na tabi. Ay, maoras pa pala nako. 9:44 Philippine Standard Time. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sinda, kita ika, ako, biko. Dae minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na, ora ko daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburong yaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka?
Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ang tatak ng tapang para sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Yan, good morning tabi dyan sa satuyang mga farmers and fisher folks, mga farmers beneficiaries nato digdi sa Legazpi yung pinag-facilitate man maniugutan man na maasikaso kan gobyerno nasyonal na Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District. Yan po yung ating mga mga farmers and fisher folks. Yan yung farmers presidential assistance for farmers and fisher folks, 1,498 yan na rice and corn farmer beneficiaries. Day 1 pa lang sa Legazpi City, cash assistance po yan, 2,325 pesos para po sa eligible, gustong sabihin kwalifikado na mga rice and corn farmers. Gugun Central School tabi yan ha, Gugun Central School. Now, ipinagpapabantulid ini nara Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District for it to be transparent. Yan ang marireceive tabi, 2,325 pesos kada po sa eligible. But sabihin, so nakalaog duman sa criteria na ipinag-istabilisar kan gobyerno na rice and corn farmers digdi po sa Legazpi. Tadakol kita digdi bagang mga paraoma ba na, no? Paraoma sa Legazpi, rice and corn farmers. 1,498 iyan na rice and corn farmer beneficiaries respectively. And 2,000 pera ini, 2,325 pesos ang marireceive sa kada kunyan kwalifikado na beneficiaries na iyan. Iyan, so narumduman nido ka ito akan kaigwabaganin giyera sa Medio Oriente. Yan saro sa mga naafektaran tabi is ining so mga paraoma because yaon diyan an impact kan paggamit baganin petrolyo man sa indang farm machineries and so abono. Dahil lang niya to yan mas naha-highlight lang ining problema sa petrolyo ang perming na-highlight so transportasyon seldom na matino na igwanin dakulang epekto po sa pamresyohan kan abono. Gulpi po ang proseso na pinag-agihan tabi na kaipuhanan ang petrolyo sa pagprodusir nin abono. Tapos inda ko lang tabi kung niguning component na kinakaipuhan na para makagibo ning abono diyan na kaipon sa ang kaipon ang petrolyo tabi inda ko sa natabi gagari igwa may igwa ning dakulao na component sa paggibo nin abono ang petrolyo. Yan kaya sabi ba kay ito ni Congressman Kaloy na Andes Loria kan 2nd District, tama po ini na mga paramientras na tabang kaipuhan talagang makaabot iyan. Talagang balido yan na dapat natabangan. And afuera kayan, sabi ni Congressman Kaloy, igwa kitang dapat nagibuhon na daita man nga pinaghagad sa mga maabot na daw. Sana day na ning araw kaning kararibo kada mangyari affecting the supply and prices kan petrolyo sa bilog na kinaban.
preparado na ngaya kita nin sustainable as in working na structure na pag nag-abot na naman ang araw kaning sitwasyon, although day tangay pighagad, igwa na ning automatic ma-switch on. Bako sa na ngayang itong sa pagparataon ning ayuda, ta siyempre, kunyan ngaya yan. It is hurting the government coffers. Medyo, kumbaga, malanit man iyan na pagpara kuhaon sa pundok kang gobyerno na pwedeng itabang pakot ana sa ibang okay, gamiton sa iba pang katuyuhan. So pag igo ngayon ng structure na ready and ma-switch on sa na pag igo ning araw kaning abnormal na sitwasyon sa pamresyuhan and supply kang petrolyo, malaog itutulos. Bako sa nang pagparaayuda. Yan ang punto man po ni Congressman Caloy Andes Doriano Tabi. So in the meantime, yan po, to be transparent, sabi ni Kong Caloy, paisihon ta. Ang mga beneficiaries po, rice and corn farmers, 1,400 plus Legazpi City and 2,300 plus more or less ang marareceive ninda ang tabang hali po sa gobyerno na iyon na iyan. So ipinagpasilitar man na maidaraman po digdi, sabi ni Congressman Caloy Loria. Si Tata Bonjing asa mo yung chief tech out, ang kapartner ko nangon yan si June Napolis, and out naman kita sa programang Tingog kan Banwaan. Lunes, black time magatulos kita. Pagpuon kan rangkada, may black time tulos kita. Lunes, mabalik po kita, black time program na po. Radyo Balagon Kaito.